Ya, beca beci kúci lager. Endilla hókkan hókkan dehái do, galagali sára. Eçé hotá óilde galagali zibá asé íba córiyotor mazé mana. Córiyotor mazé galagali gorón, sibabul muslimi fusuq wa qitaluhu kufur. Sóiyi hádis córifor mazé. Allah subhanahu wa taala Kuran córifor mazé formar, "Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fa yasubbu Allaha adwan bighayri ilm." E nusus inor mikká saito gele galagali gorón yián córan najayez. Yián boro azim Allah hoidde ya. Zendilla niki añár bái endi uottú hoidde, itara hono galagali no gorer. Hókkan dehái diya idde ya. Endilla gori dehái diya taho. Kintu tarár ze kirdar ókkol, ze afaal ókkol, ze harakat ókkol, tasorrufat ókkol goijjé, jihador nam di galagali bái endi goledde, yáttu aró dhoóñr jurum ítara gorí félaiye. Yáttu aró dhoóñr afarat tará goijjé. Goreró, goijjé yó, goríbo yó. Jihador nam di, tonzimor nam di, ze afraattin, ze hóddormigin, ze tasorrufattin, ze harakattin tará gorer, bái endi galagali goredde yáttu aró gunagun dhoóñr. Sai hotá gom gorí kéyal goijjó, añár hotá ín siyan hotá, onora buzó no hoói no fari. Hodún bái endi galagali gorer, galagali najayez, naam buzilam. Kintu ar hodún bái endi ze tará afraat gorer, hóddormi gorer, córiyotor borkélaf kam gorer, ítarare deháiye der, galagali yó gorer. Tóile ze tará afraat gorer, ítarar jorima, ítarar kosuri, ítarar hóddormi, córiyot tala, galagali goredde yáttu aró gunagun dhoóñr. Añí louṭairé hoidde kiyólla gom gorí buzó fán. Emmá tará Kuran hádisor muúntu diyóre ze tará fatawa cekole kissú hotábattára hoóir, mosala mosail boyan gorír, córiyotor hotábattára hoóir. Ehón añára keén goittám? Hon faáthore hóraf hoitám, hon faáthore gom hoitám? Ze tará kosuri goijjé, afraat goijjé, ítarar afraat, ítara galagali goredde yáttu aró dhoóñr. Hálki galagali goredde ítarare mana goijjum, náki afraat goredde, hóddormi goredde ítarare mana goijjum? Hotá gom gorí kéyal goijjó. Etolla onora gom gorí buzí so, añárar bái endi uottú hotá ziín hoór. Ze harakattin tuáñra ze hóddormigin córiyot tala ham ókkol goijjó, kotol gora óite, zena óite óile, manúic ókkol hézab gorí loi óile, manúicottú thiañ foicá zulum gorí loi óite óile, ziín dahati gore, dahait ókkole gore, sur ókkole gore, ze tará, yaáni, rasta-gáñçar manúic, zuúnore rojulu tafe buli hoó, third class manúic, tará siyasot buli hoói, jihad buli hoói, manúic ókkolore ze ottacár gorer, zulum gorer, efsad gorer, efsad fil ard. Tó emottá ei cis iín zettí onora goror, uitará bái ende hoóisar, buzáisar, no maner ar galagali gorer. Tó emottá onora giyam mazé aiyó. Ekkán buzá forar maiddome. Onora hoódde ki, tuáñra jihador nam di manúic ókkolore ottacár goror, zulum goror, hóddormi goror, córiyot tala ham goror. En hoilé mottor ze hoó tará hoódde ki, hoódde tui munafek. Tui musolman no. Añára kafer ókkolor mukabela gorídde. Añára zuddó gorídde. Ziín sáhaba keram ókkole goijjé. Rosul sallallahu alaihi wasallame húde goijjé. Kuran Córifot endilla hoiyé. Hádisot endilla hoiyé. Añára ín gorídde, ínoré tuáñra mana goró, tuáñra musolman ókkole ín mana goré. En hoilé tuáñra ítarare ki hoór? Munafek buli hoór. Toi musolmanor dinottú neeli giyé en hoór. Faille át kaçi felor, théng kaçi felor, tarfore de asé manúicore kotol gorí dor, faihánar gaddá mazé dháli dor, boro boro mastor ókkol, siyasotdan manúic, ulama ól, muhaddes sáb, mufassir sáb. Emottá añára giyam mazé aiyí, notijat mazé aiyí. Zebá enúne onora jihad gorédde tarare gail dódde manúic únore tuáñra munafek buli hoór. Tuáñrar mikká ketab, tuáñrar hoóidde ó báiyain ókkol. Accá, jihador gorédde ítarare tuáñra yián sóhi jihad noó, Kuran hádis mote noó, tuáñra misá hotá hoódde, tuáñra dase añárar dase dóka dódde, suk ban dódde, hoódde ri, galali gorédde tuáñrare. Ítarare munafek hoór noó to. Ítarare tuáñra munafek hoódde noó né? Musolman noó, en hoódde noó né? Tuáñrattú uggúa sual gorídde, Ze manúiccún mari félaiyóre jonaza uddá no di, faihánar gaddár mazé dháli diyé dé, endilla uggúa háfez, ziba 30 siyara Kuran Córif ze nobir uore nazil óiye, ei Kuran Córif abar yad goijjé dé endilla uggúa háfez sáb. Hál íbar ki hókum? Hóde endilla gorí gorón yián córiyotor mazé nái. Yián de asé musolmane endilla ham no goríbo. Onora hoiba to hotá yián. Añára zeén hoi tuáñra hoiba. Hál, ei ham yiánore honodin inkar goijjó de asó? Honodin tuáñra yián córiyotor hélaf ham goijjó, en hoiyé de uggúa awaz dehó ze tuáñra? Zune hókkor awaz dedde, ítarare tuáñra munafek buli hoór. Musolmane tuddá tuáñra hárej gorí dór, Islamot tuddá. Buzílam, tuáñrar hotá maillám. E sátollari. Tui tuáñra ze harakat uggúa manúic mastor Muhibullar mailló, Muhaddes sáb Abdullar sáb mailló, Hácem sábore mailló, Arifullah sábore mailló, endilla Soid Alom báiyore mailló, endilla de asé Moloi Taherore mailló. Hoduggún ulama ól, hodún muhaddisin ókkol, hodún masab ókkol, hodún giyani mani manúic ókkol tuáñra ze maijjó, ítara e ham yián nazaiz ham goijjé, córiyot tela ham goijjé, yián córiyot Islamor mazé jaiz nái. En hoiyóre uggúa awaz diyó de, endilla uggúa awaz dehó de tuáñra, mane ki? Uggúa awaz do. Buzítam tui tuáñrar bútore hók asé, tuáñrar bútore adalot asé, tuáñrar bútore insáf asé. Toi tuáñra ham yiánore zendilla de asé, jihad gorí de ítarare tuáñra munafek buli hoór. Endilla manúic kotol gorí félaiye de, zena goijjé de, hísab gorí loi zaiyóre, házar lak tiya loiyé de, e ham yiánore inkar goijjó de, endilla uggúa awaz dehó sai. Dehái faribá? Dehó sai, toi tuáñrare hók hoitám. Toi tuáñrare sur hoór deri, dhaait hoór deri, Feroinnar jamaat hoór deri, Cóoror tonzim hoór deri, Háwarijor jamaat hoór deri, toi osubida ki asé? Yián añára ki hoitám, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Rosul sallallahu alaihi wasallam nize hoiyé de, hóde añár ummotor bútore endilla uggúa koum aibó. Hóde ítara musolman zetará Islamor dawa gorér, hókkor dawa gorér, ítara loiza loiza kotol gorí félaibo. Zetará ousan, but fuzafuzi gorér, kufuri gorér, cirik gorér, hóddormi gorér, baijja baijja tiya lor, ítarare eri dibo, sári dibo, ítarare kotol goríbo. Na, añára ki hoitám, Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde sóiyi hádis, Buhári Córifor hádis. Hóde min didil Háwarij, ítara hóde Háwarijor kobilar bútottu, zende Usman rodiyallahu taala anhure kotol goijjé de, e Háwarijor kobilar bútottu manúic un. Toi tuáñra ham yián gorór, etolla tuáñrare Háwarij hoór deri. Na, añára ki hoitám, Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde hoiyé. Ende Rosul sallallahu alaihi wasallam aró hoór, "Halaku ummati bil Quran." Tuáñra jihador ayat hodún forór, hádis hodún forór, tuáñrar hádis fora loi, tuáñrar feél loi, tuñí loi, tuáñrar de asé, bek gorom zin asé in loi, kusó mail dure. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde hoór, "Halaku ummati bil Quran wal laban." Hóde añár ummot hóde Kuran Córif fori fori hóde hálak ói zaibo de, al iyazu billah. Hóde endilla Kuran Córif fori keéngori hálak óibo ya Rosulallah? Sáhaba keram ókkole sáte sáte sual gorér, giyan Rosul sallallahu alaihi wasallam ottún. Rosul sallallahu alaihi wasallam hóde ói, hóde Kuran Córif fori apna zagar mazé maana boyan no goríbo. Apna maana ziyán asé yían yáni no buzíbo. Cáne nuzul no buzíbo. Asbabe nuzul no buzíbo. Kuran Córifor maana no buzíbo. Tafsir no buzíbo. Hóde ekkán zagar mazé fit goríbo, yá nize hálak, ar zone hálak gorí, fadallu, fadallu. Etolla Kurane añárar ummotore hálak gorí félaibo hoiyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallam. Ín añí ki hoitam? Rosul sallallahu alaihi wasallam hoór. Etolla murubbi ókkol, jumla samin hadarat, théngor tole holla gola di báfi saiyo. Tuáñrar afal, harakat zin asé, ín ki córiyot mote náki no? Tuñí jihador nam diyo, mujahid hare hoó? Mujahidor sifat tuáñrar bútore asé? Ekkán sifot dehá zai, ekkán, ekkán, tarfore mani litam ekkán gorí. Jihad hare hoó, uddá no buzó tuáñra. Jihador rukun no buzór, curut no buzór. Asbabe jihad ín no buzór, wasail no buzór. E ki? Ene dhang, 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 manúic ókkole de hoó de munafek, íba Islamottú neeli giyói, no Kuran buzór, no hádis buzór, no jigrafiya buzór, no ahwal buzór, no ar ki buzór. Ebbe duniyar mazé manúic nai fán. Ailla hicca manúic uggúa te honódin fosím mikká sói de, dana de, te aiyóre fotowa der. Social mediar mazé aiyóre fotowa der te. Hoó de Kuran Córif no laibo. Hoó de añára to fumikká zai foredde, lal hoór bero, ungular dhaka lo, maro, mogore. Yette hát de fiçaiyum bekkín. Buzíte gele fiça bekkín te hát de. Ar zon óile maredde de. No ki fonna foijjó tuáñra? No Kuran buijjó, no hádis buijjó, no nahu sorof buijjó, no dase hékmot buijjó, no dase balagot buijjó, no fasahat buijjó. Ene 12 kelas zaiyóre dase zagir hái hái, ar zottú hái, ar zottú magi tagi zotuk loiyóre góre kiyá zai, fonná foijjé de bóle, fori uggúa beraiyé, zuisa uzur. Fori uggúa beraiyé, zuisa uzur. Kuranor maáni boyan gorer, hádisor maáni boyan gorer, tele hádis loi bout dure, Kuran loi tele bout dure. Ki hoitó sar? Buijjó né hotá? Iín óde obadi ókkol tuáñra enka gora cúru lage kene? Ze harakat tin tuáñra jihador nam di, tonzimor nam di goijjó, iín Kuran hádisor muwafek? Honodin tuáñra awaz tuilló na bóle kotol goron haram, hézab gorí mani loi zan haram, zena haram, zotuk haram, goríkka haram, sai honodin hoiyé de uggúa awaz dehó ze? Endilla uggúa awaz diyé de awaz dehó ze? Zetará hókkan dehái der, ítarare tuáñra munafek buli hoór. Yíanor mani motolob ki? Ítara maze maze gail di féler de, tuáñra yáttu dhoóñr guná goijjó. Tuáñra kin saite gile gail di diyáttu dhoóñr. Tuáñra kin guná goijjó? Añára to gail jaiz no hoitó. To tuáñra goijjó de jaiz niki? Manúicore kotol gorí faihánar gaddá maze dháli don. Eto boro uggúa háfeze Kuran. Ze Kuran nobir uore nazil óiye endilla Kuran íbare héfzo goijjé de endilla uggúa háfez sábore. Tarfor tuñí janaza sára faihánar gaddá maze golai don. Yían hone ijazot diyé de? Hóde añára goijjí de niki ze? Hone goijjé de? Hóde Arcíye goijjé de. Dekó na? Íte hoile uitar baza der, uitar hoile uitar baza der. Te iín te arzo goille tuáñra yíanor action ki loiyó? Tuáñra yíanor bisar ki loiyó? Goijjó? Honodin awaz tuilló de asé né najaiz buli hoi? Te buzítam de yían arzo goijjé. Honodin uggúa awaz de no tulo tuáñra yían. Mastor Muhibullar maronor baade uggúa awaz tuilló, yían najaiz en hoiyóre. Hoi, buzítam de arzo goijjé. Te tuáñra awaz no tulile, tuáñra yían mar kúci óile, maze maze hodún de asé ki gorer? Ehtefal gorer. Hóde, endilla manúic uggúa mari félai faijjí buli hoiyóre. Buijjó né hotá? Maze maze fotowa der de hóde ar tuáñrattú kurbani gora no foribó. Kurbani hóde ekzone gorí félai de no óiye né. Te buzítam de ar party goijjé. Tóile tuáñra goijjé de yían bera bilet dhíkka for.